Council a CEM EM adilung District Judiciary Court along kahumri dam. Robi Kumar Phangcho, Salavor Bey atum penta Matijong throksi arni HSDC amei kepha. Kajir Ronghangpi aphan karchoji adim Kohora along kesik kedang kapangcheng. Kardom, KAT News 7 abirta thanbang, neli Thare Chisong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman, CEM, EM adilung Matijong isi arni Diphu along kedo District Judiciary Court along humri dam pen court along avarsai kedo kave aputhak birta humri dam. Karbi Anglong Autonomous Council akethe adilung District Judge Amir Uddin Ahmed aphan chetong dam pen court along kadure aputhak chingvai dam. CEM Tuliram Ronghang pen ari sangho atum District Judge Ahmed aphan Karbi asipong pajir pen chepachini. Aron ahempu Ahmed aphan chetong dam ahut EM Amarsing Tisso, MAC Ramsing Timung lapen Secretary Sim Taro ta chetongdun. HSDC asongja pomar Holiram Terang, Jotson Bey lapen ari sangho atum Matijong kep lapen kre-isi arni kechengsi HSDC ameipi padoji pu alam aputhak Matijong isi arni Robi Kumar Phangcho, Salavor Bey, Laichen Engleng lapen ari sangho atum pherangke amei phasi alanglitum penta HSDC amei kepadoji alam pherangke angno pangdakpon. HSDC asongjapo Holiram Terang, Jotson Bey, Chomang Kro atum Matijong kep arni lapen kre-isi arni HSDC kechengsi ameipi kepha along chedondun thekthe pusi Robi Kumar Phangcho, Salavor Bey, Samson Killing, Laichen Engleng lapen Mongve Rongpi atum Matijong isi arni pherangke amei along pachetakpon. Meipi kepha alam ta nelitum aphan ke birta nangpipe puta Robi Kumar Phangcho ari sangho atum Holiram Terang atum aphan ari chimun kejong pado. Holiram Terang atum Matijong kep lapen kre-isi arni kechengsi HSDC amei kepha ason Robi Kumar Phangcho atum ta Matijong throksi arni HSDC amei phaponlo pusi alangtum pherangke amei along lamthe panghang. National Convention labangso amended ateng pensi alanglitum ta conference patiji pulote hadak abangke nelitum pudunji athai. Sita non abangke alanglitum la nangtum press statement paper along eklang ateng ke single monolithic party, regional political party, registered political party kepamanji aphansi nelitum conference dampo. Pulo tangke labangso National Convention amended abirut si alangtum dam. Lalo pulote it is illegal. Lasi jitu non kadokave movement a platform along an abangke non seven arnisi nelitum doji. Lake political party a platform kali, isi united movement platform. Karbi Anglong Autonomous Council pen Kohora along Matijong pho arni Kajir Ronghangpi akai alam aputhak kachethan padoji. Kajir Ronghangpi amen pensi Kaziranga nangkeplang. Kajir Ronghangpi ke arnampi keman abangpi. Alangli pirthe nangkeson ahutsi kenduta kachevan pusi nonputa Karbi ahamphang angbong laso alam chethan ponlang. Kajir Ronghangpi inut arje kimi so kali puta chethan. Alangli kevan akendu pensi pirthe adang Assam amen chethang-ilo. Throksi angdeng Kajir Ronghangpi aphan karchoji aphan Kohora along sikdang ponlo pusi Kohora honserepo Diben Timung KAT News aphan birta pachini. Karbi Anglong Howraghat ahoi Devasthan ahithi Phaikuni thomkep arni jirlo apor kulat ahem me chodet pusi Howraghat pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Jirlo apor Amir Hussain electronic akulat lapen Super Ahmed broiler akulat me kecho ajok humni akulat ahem ta me saidunlo. Me ade kethe ajok i20 car ihum ta me chodetlo. Aphi me kapamep agari damsi me pamepdunlo. Kulat ahem vokku ethe apor malom me kecho ajok penang an alak akhi adat nahoklo. ৰাতি প্ৰায় 1টামান বজাত আমাৰ বজাৰ পাৰাদি থকা মানুহ দুজন তিনিজন আছে, তেওঁলোক হুইচেল বজাই আছে আৰু চিঞৰ বাখৰ কৰিছে। তেতিয়া এটা শব্দ শুনিছোঁ, বমৰ নিচিনা। তেতিয়া লগে লগে সিহঁতো চিঞৰ বাখৰ শুনি উঠি দেখোঁ একদম মানে ইয়াত এই আমাৰ দলঙৰ ওচৰত দুই তিনিখন দোকান জ্বলি আছে। আৰু আহি দেখোঁ আৰু লগত এখন কাৰো জ্বলিছে। হয়। এই কি জেগা এইখন? এইখন দেৱস্থান বজাৰ হয়। দেৱস্থান বজাৰ, আমাৰ ৰোডৰ লগতে দোকান কেইখন আছিলে। যাই হওক, হাওৰাঘাটৰ আমাৰ দুখন ফায়াৰ ব্ৰিগেড আছিলে, তেওঁলোকক খবৰ কৰা হ'ল, তেওঁলোক লগে লগে আহিছে, আহি এতিয়া অৱশ্যে জুইটো বৰ্তমান নিয়ন্ত্ৰণত আছে। কিমান ক্ষতি হ'ব বুলি আশা কৰিছে? আশা কৰোঁ গাড়ী এখন প্ৰায় 4 লাখ টকা তেওঁলোকে কৈছে, আৰু দোকানত ধৰক আৰু 3-4 লাখ টকা এনেকুৱা হ'ব মোৰ অনুমান। কি কি দোকান আছে? এখন দোকান আছিলে আপোনাৰ এইবিলাক এই ইলেক্ট্ৰনিক্সৰ দোকান, আৰু এখন আপোনাৰ হেৰি আছিলে, এই ব্ৰইলাৰ মুৰ্গী ফাৰ্ম, এই দোকান আছিলে। Matijong niphai 1 arni adap porphai 11 ra achitim apor pen Joint Director of Health Services Karbi Anglong atum pen chepatirpi pon along penang an hamphang asong lapen NGO atum penta labangso ajaimek along cherap chetodunsi Diphu Karbi Club along World AIDS Day amei pado pon. Labangso amei along ABVP klembang Jiten Bey pensi mei chepahemphu pon. Alohi sarpo aman pen Diphu Civil Hospital pen Doctor B Chakraborty, phapangchang alohi Doctor Kaban Teronpi, Phumodi Medhi, Data Manager OST Center, KYO kongchunbang CM Teron, Project Director Kopili Development Welfare Society pen Gita Dolokophu atum chetongdunsi AIDS aputhak school a-osomar atum pen chethan chimum pado pon. Halapu Bokajan CHC along ta World AIDS Day pamandun. Anparta Bokolia, Dokmoka, Howraghat, Hamren, Baithalangso, Kheroni pen danglo Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ongdung ahavar along ta World AIDS Day kapamandun abirta nangle. Pini KAT News 7 abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom ta KAT News Channel, dumi thakmi, kurvangthu.